love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. You cannot save me, 'cause I don't need saving. Il y a bien des lunes, la forêt était sauvage et nul territoire ne venait la diviser. Au nord, s'étendait la Languedoc, ici au sud des bois denses. À l'orée, une rivière cascadait d'un sombre ravin. Des félins vinrent habiter dans cette forêt attirés, là par les petits bruissements des rougeurs, les ombres sous l'eau et les battements soudains des ailes d'oiseaux dans les arbres. Ce n'étaient pas encore des guerriers. Ils vivaient en petits groupes qui n'étaient pas encore des clans. Il n'y avait pas de frontières établies. Ils se battaient constamment, craignant de se trouver à court de gibier, à court d'espace. Ce fut l'époque sanglante où les chats vivaient sans foi ni loi. Beaucoup périrent. Nuit, alors que la lune était pleine, ces félins convinrent de se retrouver dans une clairière au milieu de la forêt entourée de 4 grands chênes. Ils se disputèrent pour des histoires de vol de gibier. Les griffes jaillirent, des foulements provocateurs résonnèrent dans la nuit. Une bataille terrible s'ensuivit et le sol fut bientôt abîmé de sang frais. De nombreux félins moururent cette nuit-là. Épuisés par leurs blessures, les survivants dormirent à même le champ de bataille. Ils se réveillèrent au clair de lune. Tout autour d'eux, ils virent les esprits de leurs proches assassinés, non plus couverts de blessures et sanguinolents, mais brillants comme des étoiles tombées du ciel. Tapis contre le sol, ils écoutèrent les esprits parler et perçurent de terribles visions du futur. Ils virent la forêt noyée dans le sang, leur château menacé à mort. À tout instant, ils comprirent alors que la guerre devait cesser. Unissez-vous ou vous mourrez, prédirent les esprits. Parmi les survivants, une femelle noire fut la première à parler. Elle se mit debout sur ses pattes frêles, affaiblies par le combat. « Je m'appelle Ombre, miaula-t-elle. Comment pourrions-nous nous unir sans avoir un chef? Je passe chasser au cœur de la nuit la plus noire. Qu'Ombre règne sur la forêt. Et tu nous mèneras toi aussi au cœur de la nuit la plus noire pour le tester un bateau tigré aux hivers. Je suis rivière, je serpente à travers les bois en suivant des sentes secrètes et des cachettes connues de moi seule. C'est rivière et non ombre qui leur édifiait les chats. La forêt ne s'arrête pas à l'ombre et à la rivière contre une chaîne brune au bord enfin. Seul vent parvient à atteindre les coins les plus reculés du territoire. Je suis aussi rapide que des rafales qui soufflent sur les hautes landes. C'est moi qui devrais être chef. Le plus massif des survivants répondait au nom de tonnerre. T'as un mâle au poil roux vif et aux yeux ambrés dont tes pattes blanches puissance. Quelle importance que tout cela face à ma force et mon talent de chasseur. Si quelqu'un doit y régner, sa sœur à moi, un feuillement furieux retentit sous les grands chênes, tandis que les esprits des défunts observaient la scène au silence. De sombres nuages voilèrent soudain la lune, et les rescapés tremblèrent de peur. Au sommet d'un grand rocher, ils virent une chatte tirée des victimes du combat. Sa fourrure brillait alors que même la lune ne l'éclairait plus. Ses yeux lançaient des éclairs courroucés.
vers les survivants à ses pieds. « Vous êtes aussi sots que des oies !» fela-t-elle. « Êtes-vous donc incapable de penser à vous-même? Pensez plutôt à vos petits !» Les 4 félins, Aubrivière, Vent et Tonnerre, levèrent la tête vers la chatte tigrée sans dire un mot. La forêt était assez vaste pour que vous y trouviez tous de quoi nourrir vos familles, et bien plus encore. Vous devez rassembler d'autres chats, comme vous choisir un territoire dans la forêt et établir des frontières. À cet instant, la lune fut libérée des nuages et sa lumière éclaira un cercle d'esprits de chats dressés dans la clairière. Parmi eux, un matou blanc fit un pas en avant. « Si vous écoutez ce conseil, dit-il, nous vous récompensons en vous accordant 9 vies, afin que vous puissiez diriger vos clans pour les délunes à venir. » Un autre prit la parole. Une autre prit la parole. Une chatte écaille au corps mince qui vint se placer auprès du mâle blanc. « Nous veillerons sur vous depuis la toison argentée, promit-elle, les yeux levés vers la multitude d'étoiles qui piquetaient le ciel noir. Nous vous rendrons visite dans vos rêves et vous guiderons tout au long de votre chemin. Une fois par mois, miaula le matou blanc, un appelé de lune, vous rassemblerez ici, sous les 4 grands chênes, pour une trêve d'une nuit. Vous nous verrez au-dessus de vous, dans la toison argentée, et vous saurez que nous vous observons. Et si le sang devait couler au cours de l'une de ces nuits, vous connaîtrez notre courroux. Vous serez des guerriers, miaula la chatte tigrée sur le rocher. Tonnerre, rivière, vent et eau baissèrent la tête. À partir de maintenant, vous vivez selon le code du guerrier. Vos cœurs seront remplis de courage et de noblesse. Et si vous devez vous battre, ce ne sera pas par convoitise, mais pour l'honneur et la justice. Un long silence accueillit ces paroles. Tonnerre finit par hocher la tête. Voilà un sage conseil. Je pense que nous sommes capables de choisir notre territoire et d'établir des frontières équitables en paix. Un par un, les autres acquiescèrent à leur tour, puis ils retournèrent d'où ils étaient venus pour chercher des chats comme eux, avec des qualités et des atouts semblables. Rivière trouva des félins prêts à pêcher pour manger. Ombre rassembla des chasseurs de nuit dotés d'un esprit vif et des griffes acérées. Tonnerre recruta des chasseurs capables de pister du gibier dans les sous-bois denses, et coururent les plus rapides ainsi que ceux qui aimaient vivre à ciel ouvert dans la lande rejoignirent, puis se divisèrent la forêt de manière à ce que chaque clan puisse vivre en sécurité tout en ayant suffisamment de gibier. Et lorsque les chefs revinrent aux 4 grands chênes pour la première trêve de la pleine lune, leurs ancêtres étoiles leur accordèrent 9 vies comme ils l'avaient promis. La paix ne régna pas toujours entre les clans, il fallait s'y attendre. Les chats naissent avec des griffes et des crocs pour une bonne raison. Cependant, tant qu'ils vivraient suivant le code du guerrier, leurs ancêtres veilleraient sur eux et les guideraient tout au long de leur vie. C'est ainsi que l'âge des clans commença. Je préviens que c'est pas forcément une version officielle, parce qu'il y a 3 versions, mais je pense pas que c'est une officielle, parce qu'il n'y a pas le clan du ciel, mais c'est dans le guide illustré. Les 2 autres versions sont dans la vision de vol du papillon. Et du cycle 5, je crois, livre 1 ou 2. Et voilà.